Kobana Raya Napai. Now, tau mai ki kamatako ka nau koi kuki. Pahoko ki paasi ko atuuta. Tokua ko e eti ati ko kamata ki tata mai nakai. Na whakapau ke nau hora i hapai ke ria nā tō mai nakai. Ni nau matangia he mahaa kama e ki ka mahaa. Pai e heu ia ke tā aki. Ko pēa e mataki e loa. Nā uu, toka uu i kolo mataka. Ka ngai ko lau e hiwa na whalala i api ko whakaoska. Maa ngoa ai e kahine ko ini o whakua hiwa ko ebi. Ko hiwa a whaala. Ko taruma hako. Ka ia e me roka. Hiwa a whaala. Katakwe, nakai ke maa mai karia tuatu, nakai ke tuota i taurang. Kak maa mai ai taurunga ai hine o afo. Dea Samonone como taimien. Dea kone osiko yaki. Hoko mayaya kolo kalama. Ayongo mahana koyongo tufa fineya. Oi tanata mani. Wahoko ya ko keiteke pelangi. Oi se fine fa'o ya. Fa'o break. Dea osiko ya te tau hoko akwaipe. Tama fasi ka te kai te mawa e tau open. Yeah. Leva y tuyo toda. Cuando viene de Aula con el y fui aquí en base. ¿Qué digo ahí?
ati. Ai kahiki makalangan. Demo ai masiba ai pae ai Heuifanga. Aku korea. Lava mai. O tō wangi ai teki o Heuifanga ia. O tō wha o sipe au e koe nie koe toko atu ia ai mahalo tō ia ai masi. Patapa mo iki lai wheta haki popo kutuku. O atu kotoa ia silei. Pariki haki. O peto. O te inga ia. I ki la langa. Ia koe.
Whainga Maria koni. Ko e tainia ke whakahoko ai tau o lunga. Ai o mahanga ka koe o tamai whiwhine pe iana kasi. Pea koe polo kalamani o peheni. Koe polo kalama ia ke whaho. O breki. Moe nā ofa whawhawa te de koe. Nā hene e te i takau. Taki mai ai tahi tānua. Pea whamormore. Pe e ti. I lava mai ko i teki o i tahi ni taunga. Ki fuake pe maha. Ko e moku nahi teni o anakasimea tahi whiwhine mo i simaru nā paha. Kata kono Ronica o ki atatanga ki nung kakata. Malo apito ni Ronica le. Malo tama fasi. Okay, manako pe whaua whiwa whangatapuka koe la ako unga konua. Whasi. Koe. Hala ki Britania. West.
ko e talunga ia e family pai a Heuifanga. Aro, Mafi. Tahu radio itu tahu rotua dia tahu pada pasien di mana atau ini deh pelatan kita kata ini saya tahu ya pokoknya kalau tahu ini dia mau tahu juga aku saya mau kita dia mau tahu ini mana dia aku kata mau que fará quanto fatonia e refiança foi. Depois fará o ruhinga, o ruhinga. O ruhinga você individual da moebea. O ruhinga você tinha mais a coelho. O lá e fae com o Luseane e fae a vizinha o mantana. Eu na facatou na mão kung dere mai a seria kita makau ako umaamon no buwa ito kai na ya mo buwa kaya kami ay mak to kakao ni o neo ko to kai to ai fae na tau ku vecinia ko ele vai ter que ir ao PCC e como kako uhiko tayo sisu o kitaje veki ya ko ya ho ke hala ko o di ak ho family fai ke mau si na ka mau ina ke ino o tu una ya mau ofa la ya ke ko mau ha te matong mau bali o fa ya ke ko ta ni ya ko mau ta una Ola mamai kihen, ai whanau a mantau whanua, koe lahi tahai ai whanau a moala tofanga, o e otu moa. Whanau a te vita kula a pau, whanau a sion a pirito whamaha, ia pehe, e whanau a se lewa, ia me whanau heni a whalase. Kola wapea. Aleva, te afiai fae tanata mesia tu não pode ter mo posione kuri ne o mai no kai ki bato ko ia te e mo oi ko ia o to ko atu I paho o família igual he afi ma o te ko Matala que fala como falei que se for lá o povo deve levar na tautawa o tani ko se ta uma o no ko na ua ia manta o ma visila mo te ko tola fa e fa wa que te ia ko wa wa
Mafana e whanau ka mue pamakuna o kapokota. Pabita, pamalo e ki manas meri di katok. Ngủ Kim người kia ó xa Kim người phải hút gì kia tôi lo kìa nhiều ông này ăn phiêu ye pangai phiêu oi tôi kêu tôi cái phải là cái là nó không cái mà nó sẽ ôm cái phải không người ta lúc nào quên đi cái nó có phun nào ở các số của ta cái ta kết cái ta mai ta nó xin mai tôi tay này aku kami ko lang fakita ko koloy alam famalo ko koloy eto aku kai ke mau kami ang kulek ko mau o ana ko kia ko fai ko ni na to kia ko te ani ko ka famu te ke mau te hafia pangai e so me te o aku kata dia no ta muno kulek ko ma o ana ta alo esa me to fa meselo to fo mo amana mo mana ko i eki ya te a ana ko ko to fa ana we mo fa amo mo kata wami me ki family masivani ya ti mo wa he fa family ko o we ana porque lá nós temos um farei maka tudo que aqui aí tudo que é uma notícia caneta como mana o que é mana o faz todo meu ícone café botar como a Carolina como a ícone meu fana botar meu famoso kuna o café botar Kalau kita mai kalma to mo kuna be aka so ko. Ko ya kalma na to fight e ane ke ko. Kata ke kule ka ka o ko ke ke fia. Ko la pe ke si fa me ita to tama do na ko ko fight to. Ko ya be to aka. Malia.
mai kua ku ia di kakak. Kakaki o te te mai te mai ka lunga ai whami roto lava. Koe osko ia e whairewa ai lea, ai rongo tawhaaki, ai tamai, tae a tueti, a hoko mai ai lea, ai tawhaaki, ai Heuifanga. Kaulunga ai whamiri roto lava. Tui roto lava. Uru tui mai o maa. Jadi ngawal ke toto na asu mo tanda luma mo to mo to ni. Malo.
Malo, Konga kaki koe ki kaunga ngau o Heuifanga. O kunawi heni, e pai pou kuya koe aho mahu inga koe. Koe anu mau koe kamu kakak mai, mo ihu kai ka. My name is Victoria and I'm from Corrections. So we work with Shenella or Hill, aka Tulotolava now, hashtag Mafi. Congratulations to her. This is all because of Sunia. Sunia, where's Sunia? He thinks he's single but he's married. I'm going to tell all my workmates now that I'm talking. Because I gave the opportunity to one of our bosses to say something. But yeah, it's been a long journey working with Shenella. I'm someone, but Shenella's also a half someone. I'm not sure if it's Reverend Lee or Lisa that has a someone side. She understands someone, you know. I think one of her school friends, she understands what it means. She's been around since my kids were little, and now they're teenagers. And so she's been around them for so long. I'm not gonna cry. Even being around Malia and Daniela and Anastasia. So it's been a privilege to be around our Tongan family, who I can call family. I know it's someone used to George and Ishak. There's her first kids back in the days, and now she's got extra 7, I think 8 nephews now altogether and 1 niece. So now I'm just going to wait for Shenella to have a kid, hopefully soon. No pressure, Mr. Mafi. It's her relationship with her parents is so tight. You know, every time she's always on the phone talking to her parents, like she's always asking them, have they eaten, or you know, can they transfer some money to feed us at work? So yeah, I'm gonna stop crying now. We actually have a group here today on behalf of Corrections. My boys are part of it, and the CEO is Albert Spoiler. Just wondering where so I can stop crying. And then we'll end it off with Salamana. So Salamana, where are you? Okay, I'm going to call up my boss, one of our bosses. Sunia, you're the corporate of all of this. Come. And Mr. Johns, Andre, Ramesh, these are our work friends who are able to make it today. Some of them couldn't stay long. This is a mixture of cultures,
This is mostly Shenella's team, but we've known her for so long. And we'll just do the tamalunga while we're waiting for Tisema, eh? Because Shenella is really good at Team Samoa, so I'll pull up on all our Samoa family and friends. Sumai, Salame Au, Wasane o Tsoto no Tanga, ya Tato. I don't know, Shenella needed to Choo! Oh, Samoa, This is actually Eric and who works with us with Shenella. This is Albert Aula. Sorry, Shenella. I requested if you guys could sit over here so we can first follow the mother.
Hey! Alright. Alright, ai au tele I utofia vai na momo o yai tu ya tua. Momo na ufata no fatu pa ia fata fa mauta. Ya na tulanga fa lupe. Hoko e fefia ke taitani ni lei ki mautolo vai wafa. Ko si sukalaisi. Pakatawange ki he o tua mafla. Kiane. Watu ki mautolo. Hanoma moha e fie Malia. Ya kotani ko e. O fatu ki mautolo kato. Alright, ladies and gentlemen, we are Saumanaia. We are a Samoan youth group based in Central. We are here to perform for our newlyweds. Round of applause for Shenella and there's Carlo Fai. And it's been a half. Poor you, Shenella. Alright, ladies and gentlemen, if you don't know, I work with Shenella at the best government agency in the world, in New Zealand. It's called Corrections. Alright, ladies and gentlemen, our next number, it's a love story. We're going to dedicate this dance to our newlyweds. We'll see my moments in Chile. Pass my here. Go
say ho, hey, hey! Tangi mai the tiger. Tangi mai buffalo. Tangi mai pussycat. Pussycat had too much to drink now. Ladies and gentlemen, our next number is called Piki Sound. We want to dedicate this number to all our Arapo Tama staff that are in here. If you're in the house, make some noise. Just before we move on, this Siva Samoa, it's called Piki Sound. It's depicting a lot of chores as a Tama Samoa back in I think it's quite similar to Tamasi here and also in Tonga. 2 words Shenella taught me, 2 Tongan words Shenella taught me. First word is whakapalelahi. So please guys, whakapalelahi kamahamoa. And the second word is kaifao. Alright, so ladies and gentlemen, Musima Mama Cecilia, pick us up, show it! Oh, yeah! Samoa is my identity. So
hey. Alright, ladies and gentlemen, unfortunately this will be our final number. In saying that, I just want to wish my sister, Shenella, I appreciate you. I know as our staff here as well appreciate you. Also as well in your behalf, we wish you all the best in your journey. As well as everyone, thank you for having us perform today. It's an honor to be here. We appreciate and acknowledge one of our parents in our program, Victoria, as well, for bringing us here. In Samoa, we don't have propellants, so we do have a siva called Whataupati. We slap the mosquitoes away. And that will be our final number. To all our tangan kainga, thank you, whakawhetai lahi. E tamaha moe, e toi whoki ki api, hela ia lahi, eh? Yeah, so, ladies and gentlemen, we're going to sign off with Whataupati. Soe! Pamalo atu tau kainga hamoa kain tonu ke homo hu ki a matama kona ni mate kona Heuifanga vero inu pe ka foto ko na ke inu pe ko na toke ya ndo ba ki na ke ba ni kai kamalo ke hamoa tu po ko kama ka ki ke ma Tumwa ke pangakato atu ai patomia kolea kami kamaki ai kamai kona memoria tuke Heuifanga tu i mataku ko osono afake ni kwai ka unga tu ke kalakato e fonua ka melot pagkakato ay patomia ko Pehe ko kau
karanga na nau fatu fala fai di fare la lava pe ko te alo atu ko osmao angahi la lava ko ni o fare na te fatu ke to fala o fata kau angahi la lava ko kureki ta mo Heuifanga tukiare ma ko alu ke fare si va ko osmao te mo mawa e fia te mo mawa e merino ai fe ofani o osmao a no ngai te dei ko toa e fare si va mai e tohi la ke kumi te au e te whakakakaka ao mai tia mai. Watu pia e tala munu ni katoa o e family Konga ka fare ofa kawa o tua e langa fare como fai agora fai e ki kalanoa ki me na fai Amerika kai ni koe ai gold rush kai ni koe ni senburta haono senburta fi ai apolo hi ko ai konua ke no mama ni ki Amerika i kumi koula ari fai ka mo family e wa be me chamani ko se kumi ki koula o atu e na family ua ko ni o osihanga na Amerika o fa'u na lao ke haki a no fetu ko e ko panongo ai o family ko ni Amerika o uiai ne ko cobra e pasti tu ko le vai ko mi ko la i Amerika kana o mai o kumi ke cobra e to mai and I hake mai ai konoma ko ni I koloa o hanga ai he o family ua ko ni tofi niu pai na so mata ai no loro pe au ka ki mu ya no foi o family ni o sio ya na ku he ka ko koloa e nia o kuma o pe ia to pehepe a hoku te hina koi o sia mama ni kakai to foki pe ke o to mo mua o ma ki e kolo koi katoa e nga ma moa ai tahine ko uma fonua taha pe I ngā ma moa e whaka kaitoro a whakapāra e pehe koe moonlight inua waka koe vesi whakaosi koe me ma moa si a fine kaulik I matoka am sia ko e holo ho no pe ao mo mahina ni ho e malu pe to kai silo ko tala no ko ni
fili mali hatu i koma to kua nei hau e maka ure te ni hanga whakatoka lelei ai one. Ia koe kau whiwhine nai whiri ke whiri mea ai Mario i tui nai whikau te nau lue i he one. Ia toki hau ai maka pure o siofu ai ngahi hala nai fou mai ai e kau whiwhine. Siofi ai hala koe o whiwhine ka pau o ku moto kulala ia mahino o ku mamahi. Ka pau o ku ikai ke moto kulala mahino o ku mamaha pe. Ka nai siofi lema he mahaku ia ai hoa e o tu. Koe kuonga ia ko e hake mai e lotu ko a karistia nesi to mai. Dan ai fili leva ni riu ai na mea katoa i fili mai. Fili e kota. Fili e whakaofo. Fili e koloa i. Ahoni ko whakatoka tea ai fili a Mataele. Pamalo atu Heuifanga. Ko ilo ke na ke matasio ata ho sio kota kure. Pamalo atu. Whakalah. I whamiri koe. Whakaosi e tu lea. Kala manua. Ngai whae. Ngai tamai. Ngai tu whakriku. Au mai whanau. Pagawani, mo mau Christmas de fia, kama tau mo o kala ya te motor no katoa, motor konaka te si fokia. Deve na Api ai ta mi fa mormore ato ai fa lea me ta fa ake fa e ana. Te tau hoko atu ai pe, ko uhinga, ko hoko atu koe anai whasi te tau sekoni beta. Ai hoko atu koe a katoa ngā. Pea whamonomore ate ko tafu a fufunga na kasi a ko moi manimi ia i kore ki makatua. Kake, te tupang ia ai microphone. Hello. Kaki e Toma Mafi. Mafi o Konga. Whakoroa. I whaikau nei a ana, ai kātanga e ahon, ka peheke hongo i ki. O kia whainga Malia koe ki, ke whai atu ai, ai whakaponga e rea koe. Ko kuingoa ko Hopson Pope, koe whae te ami tongorere ka hapai, koe tamai ko kutua ni ue ia. Te nāku tupu hake ai, i hafo o. Kau mauinga ke ilo ai ruhinga o whai ai rea koe ni. Nai ai a mo mātua. I tongo rereka ko ama te moloi loi. Nai ai pa mo i na whanau e toko fitu nai. Iai a mo whiwhine ai ko mere toi umu pe mo sāne. Te iai me kau tangata ai. Ko unga Kange ko mea kong whatong mai tānaki mai Mafi. Nei ai te kau hala. Te nai kau ai. Pea mo... Iai e kau... Ai whanau koi ni. Ko unga nai wahi. Mere toi upu. Sāne, saia tu pontoa. Sioeri. Iai mo gumi. Pea mo paula tu vai lao. Ko unieni o kuiai a sonu u. Ka motonga. Ai no kuiai a Mataele he aho ni. Mo ana. Ko mere toi u mueni. O kuiai a whanua atu.
Onua atu ya sigurata ini mau diai. Kalau wilayah saya dia boleh. Obo fala apa. Kalau fala kulo. Ele fala bili. O fala eu tá trabalhando ahora. O que cai do carro ele é ele. Kalau kamu buat dia lain, kalau tu agak, apa nak, mereka agak, yang fokus pada asyik tu itu, kira itu apa ni, pasti itu pun. Matai, baru aku ni, cuma apa nak cuat koi, ketika dia ngalu, amoli, kalau kau tambah. Ihara taufa, mau kei mau to. Eke ngalo, ako sioi mo ke hiwa. Eke ngalo tuere. Mau ke ai mo to. Kako uhi. Ke mau inga le ako ki ke ngai family. Matai ke ko ho ko hai ko ni. Amere to rumo ai to ko ai. Dan mau ingat waktu, mau ingat lalu mahu di, kamu yang aku. Performanan tungau kayai mungkin, hiki kau yang abon ke tunggu sia. Kau hengkai nawa dia aku ini Mataele. Mungkin tamat yang ai waktu pada kata tunggu ai. Ai waktu, ai aku kau gawe mahu. O kuai si a sonu. I askere whanau na tonga o pumi. O kuai pa mo si he tule e ki mere tamani. Ma hana ke uki aki pa mo kai kua whakauki haia. Ana mau heri mo kmarko. Ka kou fia. I hono whakawhei pai ke unere ma whaponga i ki lea koe ki. Na kou ma hana i he poke mana tu. Ki ngai tu nga whare na tuku ai e whaka pui ka mi hapare. Leo na tuku hake i tōna. I hātanga i o kau ki ue ka nei kai ngāro. A hapai ka moe tala pa me ngai tu nga whare pa me ia. Ka mo māwhana i ki whakaponga ki rea no ni o whakaponga. A ngai tu nga whare ka toa pepe i mo. Pau o whāti ke te koe. Ka te he ki ngai whatongi o poesia he o tu. Tuke whakao sa ke rea o e ni Mataele. Ai mahuinga e o tu. Whakahua te pai te kau ane nai. I o ue hake i tua pe hati pai te kau. Mataele me koe o sieni toia o kupongi o tu. Kata pia Mataele mo urino. O pia ka Mataele au koe. Kai tuku ke whakakakato a kia tala potu ko e ni Mataele. Whakafonga te rai whaapiri. Kai ai pia ka kau whaapiri Mataele. Kai hoko mau koa e whanau ka te kure i ke he pātu a. O tu e whakapooni ke kia kau hapai. Ka whakamanatu ko ni whai e pau ke ka kai e ke soo. Wahi ni mā koa e rea ko e ni. Ki tuana hau tamai ka mō whae e. Ka ke piki tai o ai ki. Mataele ka whamanatu atu. O kukai koe wheri. Ka kohotu wānga ana ka mo Mafi ke natu hotua. Ka tuku mai a hau hoa a wānga ko ke whiri koe o whita aia ke te koe. Kai ia. E kei hoko pia Mafi a koe. Ka tuku mo me me. Ke pātino ke te whai. Mataele wahe te aia ke whakaponga koe ka hitu ka whare ke i koe. Ka tuku ke whamanatu atu. Ai mahui ka ero tu. Ko tu koe ni mai ke hapeti ke tai maa. Ka mai teu ko whaki he o tua maa. O wana ngāra. Ai o tu he tau mou i ana ia. Ka me whaki a ngāra tau ngai whamiri he tonga whanua muriko. Teu e noi Tisema siri, ko me whai tau e te ni. Mataele, teu ke taria e ko si fuka aisi. Kumu ke hoko mai perino ka me fia i Tisema siri. Kua maa wakia, whamiri ko wha. Whanga toa e kou i ngāu. Lewa e maranga.
Aula. Whawhitai, huru he te akotoa, kana e matai koloa, ko koloa forfola, ko e forfola e otua. Whamaloa ki he lea, tapua ki ko whai ne. Mau mihi tana, ka koe, ek māma e amo mau whamiri, i tongo leleka. Kore atu heni, polo kalama hoko, tuwa i peke polo kalama e whangawhai tangata a kureki, ka tātou hoko atu ki he lea hono hoko. Aia koe o spepo kalama ko nika taki, e whai lewa ai lea ai tawhaaki, ai tangata ai ki ai whiwhine mali. Malo. Kore kei whana e whakako o tarakakato ko mamalo. Ai tāmo ai whangamari e koni ke whakawhaka ki whatomia ko eni. Kamoi more pe koe ki tārunga o e hoa koe ni, koe tārunga ia ai ngaka e tangata ai tamasiki mari. Pea ibu ayah whakakoatua ko pingwa koe wisa o nga makare mātua ko koa pe mo whakaa whaapai. Pea ko tahine tāhorunga koe moko puna ko mokuru ia o weisilia vai so ata. Pea moko mamao. Pea mo e ngoingoa ko marina. Baka o whaingoa e ni kui o na masita. Pea koe kahine me tākumai, koe kahine me whakamai Pea pea ke ngata hai pea tānua o ke kauniwa. E tamasiki nare whamorimori pe mea nai ua asito pe teke o peri mangarina na aula kia koima a lui tampei and also you welcome to our family, to my family. My vehicle is always available for you whenever you want. Kadang kita feng, orang kita tuju, kita malo, malo, gitu.
lea ko liko lea whakofoma me i le tawhaake ta mai a Shenella ai whiwhine mai, Heuifanga. Tawhaake o ene tana mai. Pea koe ospe ko ia, ka mole o te mai ai a lea tawhaake ai whiwhine mai. Pea toki hoko atai pe, ai tau poro kalama o tui o kulahi be taimi, ka koe sekoni be ka tau hopat ke laka kotoa pe, ke whiwhia kotoa pe. Maro! Kore keu Patape mo e pia wa tua Mafi. E katoanga whai eki ko tau whia. Ka pupea mo e tahini ko patape i ola paha. Mo hou eki. Patape ke tanda eki whaipekau kure. Tastoma hoi ki wahenga o kalani. O ana e whatongia whalau maari e weho. Pea bege vika. Whalo kia kōru ki lau maari maano ni sias whahinane o tahuhu. Pea muha alot. O kore ke o whanap. Pe mo Mafi patokia e tau. Pahoro ka māma tō pua. Pata pe mo hiri ka māsika. Pata pukia nere noa. Ka māha tau whanua. Pata po atu. Ke ngā haa kotoa pē mō te hua he maru e whareri hea hona. Te tau whakapau. Mō tau popo. Te kātoanga mari maamioni. Ko tau māta mi saione o au ke hauana. O whatongia rea ke whakapungai. Ai taura ki whatalui. O whatongia whakai tamai. Ia Heuifanga. Whakahoko ura ki whatongia. I whakapungai atu whamiri. Ai whamaro. Ia lele noa. Ai whai. Ia ke tari lelei. Hoku ofe pinena. Si Heuifanga. Ki hoko koho hoa whamao. O kou whakopungai. A whamiri tui roto lawa. E mau tari whiawhia koe. Ki e whamiri. Mo hakaheran ko tau. Koe hui. Koe opa ko ke whaki. O ke tari lere ia Heuifanga. Koho waifi whamao. Kohono ua. Mōni rea na toki o si. O tuku mai au ia mea senesi. Ua wha. E Heuifanga. Ke sito i o tanai. O mea ea ko whakapunga i ke hoa koeni.
ke hangataha ki o huse tāni ki ke mo kakano taha. Ko kovinani te ia nei whakapau I saione he kaula I ki hao. Pako hoku whatongia lea whakaita mai he whiapini. O goto ea o si ho. Pea moe kaula I ki, mana e whatongia aho. Pea moe whamili. Pea moe siasi. Pea moe kotolo kotoa peu te fua I whareni. He whiapini. O kou whakapau atu. I o whatongia whakaita mai. Te wanga whakabete a whakawhiro. Na hanga si hova whamau e uho. Heuifanga ki hoko manawa. O goku whatongia whakatamai he whiapini. Te wanga wet. Te wanga motuhi. Petuhi ke motuhi. Ko higo whakapa. Mo tanga hua ke kovinani te. Te whitoa ka koe. Ko tamai. Kau whangata. Ia lere noa. Ko huse whani. Ko whatongia rea ira. He whiapini. Ko rawa awia Heuifanga. Ko totonia e si hova he whiapini. Ko whatongia whakaita mai. Sito, ia te au, ka te hangata. Ia lere noa, mo Mataele. Hoko ka kakano peta. Ke he ia rea, whanawa hoiki, mea toe mai. Ko ngahi mai koe ka hoa ia. A fia pe, e soko ana tola, ke tani peke ki te poki mai. Heuifanga, hei kai te poki mai koe. Koe tutoni a kovinati te. Sito, ke te au, hota mai. Koe hangata, o tau, mo sino ta, mo kakano taha ka mo Mataele. Whaipe, a kovinani te wani. Koula kovinani te, ko pete pe hema. Kovitai ei, wau maare ega si homo sara. Wamarola eka te kimodolo tau pe mo te fua I paremi. Mo mea mai, e tau taunga whamoni ahoi. Hosia mare maa leone a kua. O ina sea Mataele ko mo Heuifanga. O tau whatongia, o tau whamonu, o tau rotu mohupia, a fuho o porang. Ko le famone mone ko to e paki halo te ri na kana e fa ko Aula Mafi kau Kagaki ay kasinani. Kau tahu lu asasi tanya. Oh, miaman. Aula
Whakapōma e siasi. Whataha siasi, pia whakatō e siasi. E hau e whakapuna whakapōma he. Whakapuna koe ni. Noko e tuanse pe ua me tau e tahata. E to whoki mai ki Luseane. E whamiri. E pai te tau ari pa te waka. Hei wiri. Hei Konga. Hou. Ai te eka pai te tau o siasi whata tui. E ngai pai tū keke. O unau whaka whangai a sias whangai hirani. Kai a hoi. Kai me au whaku ngahi. O ngahi a me he nima e tangata pe konu ke aku. Kai me a koe au wha aula ki. Nai awe e ke tui pintani a. E whakalopa koe e tui sare si. E nai tohi mai o whamalo. Ono tāmo e tui ni. Me āwha hano wana e awe ke tui. Tōng kon tau hono o kulmanika. Naka me āwha honi kukatu e mamoua. Koe waka i e kapteni. Naka hono kapteni mo ne whana o kolosu kalasi. Te mau ke mo mea mai o. Ko ato me āwha. E hiri ea ka toki. Kai e mai moa mai tahine a whionu. Ai ngā au e ahani. Heuifanga. O aru o pai ke te lore koe. O aru te te kapteni. E te aru ka te pai he lotu. E pai o lawa i kape. Heuifanga. O ta whakaosi e. Kai kia hame ai e mahu. E taina lotu ofa ki he lau maare maanioni. Mea mai. O hui. E teki teki. E tālunga i siasi. Ofa ki he lau maare maanioni ka tau toki hokua. Malo a pito. How
Aula. Kalau bagi urusan terletak di bawah membaik kayak apa lah. Waktu mantau dia kan ada kiri yang diahoni, dia tahu. Kau ini heo mau lagi. Kemudian kembali itu berdoa aku. Siapa yang lui bawa main asli. Berapa? Kau mantau kan kui berdoa tak follow main air. Aku koe ngua kone o kua whai mataurunga koe hingoa si koni ko Memphis koe o whawhine ia a Malia si koe tahine lahi koe whina oku ko Tapuaki. Heu, you know what you are, you know how much you mean to us, we love you and we know that you're just like Memphis, and now you're a grown woman, married, Mrs. Mafi, and we thank you for this opportunity and we praise God for this time. And yes, can you put up your hand or we take a over for me? The answer porque kita más así kita halo. Taman fasi. Pamorone tao lunga hoko ai alpane makalina. Que mo hoko mai kada pe te ta hoko pe ko masa mai mo fa hafe ai fasi te ta hoko atu akabe kan malon. Malia.
now. O te fine au, o sela, palefa, waka, hala ali pate mi kolo motua. Ko mo tangata e ki, pale pate ui whawa, hala la mo te me mi wha. Koe mau, tūpe koe fia fia, ma fia kau, ko fia fia i homo ako. He koe uhinga, o nono ka tolo hua a yongo mea mali. Koe whamire tangata e ki, ale. Ka ko heu talo ko tuku haki ses o kau ki ai. Ko hoka heu ia ko prinsesi o tamari. Kena loto pe tangata e ki, ke mau kau i kia. I'm our offer and well wishes for the rest for eternity. Your uncle Masipa. Building your life together. Talunga bosi ya tak mai mampu e mafana o faufaua. Pegai tau fia fia. Koe talunga bosi ya tak mai. Koe talunga ia ai fanawa ala kasmea with late. Captain moa Mafi. Pea kufrahopa peia e mokopuna ka koe ofe fine o e whaikikau Paulei. Tataki be o tatau na be tatali. Te koia pe mau tataki o whaka umai. O ngā ka hoka pe te tauta. Mini te kaha pe. Koloa pe langa mo loto ke whiwhia langa mo loto ko whiwhia. Langa mo loto o mea marinda whiwhia lahi na panga. Malo. Kataki mai ai whamopuna o te ri seimunga